10e vision. Quand le maître des dieux sur l'homme et sur la femme, dans un premier regard eut assouvi son âme, les bourreaux prosternés racontèrent comment la mort, éclair vengeur tombé du firmament, avait exécuté leur volonté suprême, pulvérisé l'impie et puni ses blasphèmes. Comment ce nid obscur de malédiction, d'où sortait le murmure et la sédition, avait vu dévorer en cendres par les flammes ce livre empoisonneur qui fascinait les âmes. Comment, de cette grotte haute, mystérieux, ces deux beaux étrangers avaient ravi leurs yeux, et comment, transportés dans la barque céleste, ils attendaient, soumis, leur destin d'un seul geste. Au récit de la mort du traître Adonai, voyant du souverain le front épanoui, s'éclairer comme un mont qui surgit d'un nuage, les bourreaux, d'un tel crime imaginant le gage, savouraient dans leur cœur leur sublime forfait, et d'avance au service égalaient le bienfait. Ministre courageux des divines colères, dit Namfed, recevez votre juste salaire. En leur jetant ces mots, de son pied soulevé, de 5 coups convulsifs, il frappe le pavé. Terrible signal qu'un sourd écho répète, sortent en se courbant d'une trappe secrète 5 colosses humains, exécuteurs cachés, monstres dressés au sang, par le sang léché, dont la langue arrachée assure le silence. Un fer nu à la main, chacun des 5 s'élance sur un des 5 géants de l'esquive descendu. Le fer plonge 5 fois dans leur cœur confondu. Le blasphème à la bouche, ils roulent sur les dalles, aux pieds du roi des dieux qui sourit de leur râle. Leur âme sous ses yeux s'échappe en lac de sang. Ils jouent avec l'orteil dans ce flot rougissant, comme au bord du ruisseau, sur la grève qui fume, un pied d'enfant distrait badine avec l'écume. Et, quand toute leur veine a coulé de leur sang, les froids exécuteurs de son secret dessein, dans la mare de pourpre où leurs larges pieds glissent, prenant les corps sanglants, sans que leur front pâlisse. L'un par les longs cheveux et l'autre par les pieds, comme on lance une roche aux gouffres effrayés, si gigantesque et fort que l'élan leur imprime, par-dessus les créneaux les jette dans l'abîme. Du faîte de la tour qui leur brise le front, on voit s'entrechoquer les membres et le tronc. Maintenant, dit Namfed, qu'il parle à la terre. La mort seule et la nuit connaîtront ce mystère. Céleste confident de mon sacré pouvoir, qui pouvait se laisser tout entendre et tout voir, que ce secret divin meurt dans vos pensées, par l'empire des cieux déjà récompensé. Nos formes ont conquis ce pouvoir incertain, que la nuit rarement transmet jusqu'au matin, par nos complicités habilement tramées, sur les âmes des dieux soumises ou charmées. Prolongeons à jamais ce suprême ascendant, de leur sédition calmons le flot grondant. Le trône veut sans fin qu'on trompe ou qu'on opprime, malheur à qui s'arrête un seul jour dans le crime. Un plus hardi l'atteint au périlleux sommet, que nos forfaits unis ne sommeillent jamais, que la tyrannie d'en haut jamais ne s'use, le prestige des forts, c'est le crime et la ruse. Si d'un crime plus grand un autre est l'inventeur, l'empire nous échappe et passe à son auteur. Adonai n'est plus, le peuple qui sommeille n'entendra plus d'en bas la voix qui le réveille. Voyez, j'ai fait le crime, et j'ai coupé la main. De l'enfer et du ciel, chef-d'œuvre surhumain, le hasard m'a livré ces belles créatures, dont la perfection fait honte à nos natures. Instrument de plaisir et de séduction, j'ai des moyens nouveaux de domination. J'ai des projets sur eux qui ne font que d'éclore. Ils m'ont frappé l'esprit, ainsi qu'un météore. Allez, laissez-moi seul de mon vague dessein, couver sous le secret les ombres dans mon sein. Et vous, allez jouir des célestes délices, que ma main vous assure au prix de leur supplice. Puis, montrant muet par son doigt gouverné,
les deux jeunes amants sur le marbre enchaîné. Emportez, leur dit-il, au palais des esclaves, ce jeune enfant des bois arrivé dans ses entraves, qu'on prépare son corps avec précaution à subir des muets à la mutilation. Puis, touchant les jumeaux du pied, qu'on les éloigne, dit-il, et de son lait qu'une esclave les soigne, qu'ils boivent quelques jours la vie avant la mort. Ma sagesse, plus tard, pariera sur leur sort. Quant à cette beauté qui les baigne de larmes, porte-la comme un dieu sans regarder ses charmes. Mes regards l'ont choisi au milieu du troupeau, qu'on rompe le lien qui froisserait sa peau. Que l'huile de la menthe et les larmes de l'ombre, en rosée odorante inondent chaque membre. Qu'on égoutte les fleurs pour composer son bain, que le lait soit son eau, que le miel soit son pain, et que sur ses tapis elle n'ait pour entrave que les bras complaisants de 20 belles esclaves. Il dit, obéissant ses accents sacrés, et de la tour sonore inondant les degrés, les esclaves courbés accomplissent son ordre. En vain de Daïda l'on voit les bras se tordre, en vain sa voix brisée invoque son amant, le rire répond seul à son gémissement. Aux angoisses du cœur de la charmante proie, aux soubresauts du sang sous les ondes de soie, aux palpitations de ses muscles souffrants, nul signe de pitié n'attendrit ses tyrans. Les grâces du supplice, ils repaissent leur vue, comme si cette femme était une statue. Amphéd, pour ce spectacle et ses cris fascinés, la suit jusqu'au palais aux reines destinées. Il détache à regret ses yeux de ce visage, puis, le front tout rêveur et chargé d'un nuage, faisant pâlir de loin ses ministres tremblants, sous ses portiques d'or il s'enfonce à pas lents. Le front dans les mains, terrible et sombre geste, il s'assied au banquet sur le trône céleste. Or, au bruit de ses voix, aux vapeurs de l'encens, quelle distraction assombrissait ses sens. Aux éclats de plaisir des immortels convives, que roulaient dans son front ces deux tempes pensives. De ce nuage obscur quel éclair sortirait, Amphéd de sa pensée avait seul le secret. Adopté par les dieux dès sa première enfance, sans mère, sans amour et sans reconnaissance, dans l'intrigue des cours de ce jour enfermé, nul sentiment humain en lui n'avait germé. Son âme sans attrait n'était qu'intelligence, ses passions, orgueil, ambition, vengeance. Monter était pour lui l'univers tout entier, quel que fût sous ses pas l'abîme ou le sentier. Et comme il avait vu, dans les célestes luttes, que les grands pas étaient suivis de grandes chutes, pour gravir du pouvoir le sommet escarpé, sa sourde ambition dans l'ombre avait rampé. Pour briser tout obstacle à sa fourbe sublime, sa main au lieu du glaive avait saisi la lime, soumettant à tout prix son orgueil débouté. De bassesse en bassesse, il avait tant monté, il avait tant flatté les vanités pressées, avait tant infiltré sous terre ses pensées, tant servi, tant trahi de maîtres couronnés, pour des maîtres futurs d'avance abandonnés. Il avait tant flairé sur des ondes limpides, du vent encore dormant les invisibles rides, tant de dieux rivaux soufflaient les passions, et tant vu remuer de flux de faction, qu'à chaque mouvement de la vivante houle, un flot l'avait d'en bas soulevé dans la foule, laissé tomber, repris, laissé, repris 100 fois, jeté comme une écume au piédestal des rois. Nul sentiment humain, battant dans sa poitrine, n'avait fait dans sa marche hésiter sa doctrine. Dans son chemin couvert, pitié ni repentir n'avait pu seulement d'un pas le ralentir. Pour la mur renversée, sans regard et sans honte, l'homme n'était pour lui qu'un échelon qu'on monte, dont on repousse, après, le corps avec mépris. Les hauteurs du pouvoir sont faites de débris. Il riait dans son cœur d'un imbécile foule qui s'arrête à compter les corps morts qu'elle foule. Quand vous faites escarper, l'on dirige ses pas. Malheur, se disait-il,
à qui regarde en bas. C'est ainsi que, planant sur sa caste insensée, de toute la hauteur de sa froide pensée, jusqu'au trône céleste, il s'était élevé, tel un miasme impur des marais soulevés, traînant sur les balieux sa masse infecte et sombre, de la fange exhalée croupie longtemps dans l'ombre. Puis de ce vil niveau par degrés s'élevant, s'élit de ses lambeaux les ailes de tout vent, et, dans le ciel enfin, éclatant météore, il fait briller ses bouts l'égal d'une aurore. Maintenant sur le fait, il abîme à ses pieds, il n'osait le sonder de ses yeux effrayés, et, pour y résister au vent qui le secoue, il rampait sur le trône ainsi que dans la boue. Son empire n'était qu'une ondulation entre les chefs déçus de chaque faction, et, sur ce lac bouillant de sa ruine avide, il vivait de terreur suspendu sur le vide. Mais bien qu'il renfermât sa pensée en dedans, sa domination voulait des confidents, ministres corrupteurs d'infernales intrigues, pour épier les cœurs et déjouer les brigues, pour lire sur le front et sonder le terrain, pour serrer tour à tour ou ramollir le front, pour garder de complot la fortune du maître, sa coupe de poison et son sommeil de traître, des dieux inférieurs à sa grandeur vendus, ses nuits, ses jours, compagnons assidus, et le secret brisé de sa sanglante trame entrait dans sa pensée et surprenait son âme. C'est par eux qu'il tenait, sous d'habiles niveaux, les partis endormis l'un de l'autre rivaux. Son règne entre les dieux ajournait seul la lutte, même en les grandissant, il retardait sa chute. Saber, Azem, Akil, Serendib, Azrafiel étaient les confidents des hauts secrets du ciel, chacun, feignant l'amour pour le tyran suprême, dans ce chef méprisé n'adorait que soi-même, épiant le moment de le précipiter, du fait où leur dédain l'avait laissé monter. Et lui, lisant du cœur la haine dans leurs âmes, il tenait sous sa main comme un glaive à deux lames, qui défend la poitrine et blesse en défendant. Son cœur, dans un seul cœur, se fiait cependant. C'était un cœur de femme encore enfant, ravi, sa mère inconnue en venant à la vie, fruit vert que flétrissait une injuste oppression. Mais, bien moins pour l'amour que pour l'ambition, Nymphed, déjà glacée par les neiges de l'âge, l'avait soustraite jeune au banal esclavage, pour sa débile main préparée en appui, jusqu'au rang suprême emporté avec lui. Son nom était Lakmi. Sous sa 12e année, sa joue était déjà légèrement fanée, car le miasme impur de ce terrain infecté, avant qu'elle eût fleuri, pâlissait la beauté. Mais à la majesté de sa taille élevée, la splendeur des traits sur cette âme gravée, au marbre de sa peau sous les parfums polis, sa lèvre où l'orgueil naissant traçait son pli, tissu transparent de chevelure noire, qui dès l'épaule à nu laissait briller la moire. À l'ovale élargi de ses grands yeux de jet, tout son âme en s'ouvrant illuminait ses traits. On voyait qu'une grande et puissante nature avait marqué d'un sceau la noble créature, et qu'un germe d'amour l'accomplirait plus tard, si l'homme ne l'avait brûlé à son regard. Mais Nymphed, sous son souffle, avait flétri la rose, avant que du printemps la feuille fût éclose. Dans la corruption d'un soleil trop hâté, il avait fait mûrir son âme et sa beauté, et, pressé d'en tirer un infernal usage, il avait perverti lui-même son ouvrage. Il avait détaché ce cœur de tout lien, pour l'arracher de terre et l'enchaîner au sien, et, tous ses forfaits instruments complices, lui faire partager sa gloire ou son supplice. Il l'avait enlacée, elle aux membres de lait, ses membres vieillis, ainsi qu'un bracelet, que rive à l'avant-bras la Vierge de l'Asie, et qu'on arrache plus du corps qu'avec la vie. Non que son cœur stérile aima la tendre enfant, que son souffle tuait tout en la réchauffant. Mais il avait besoin, pour mieux filer sa trame, de se l'incorporer en se vouant son âme. Elle était le lézard espion du serpent, qui devance au soleil le reptile rampant, le
chacal que le tigre en avant-garde lance, l'appât que le pêcheur sur les ondes balance, aspic au dard de feu, sur soi-même endormi, que sur les bords du Nil un perfide ennemi, glissant la corbeille et cache sous la rose, pour distiller la mort à la main qui s'y pose. Dès ses jours innocents pervertis à dessein, lui-même avait versé le poison dans son sein, comme on élève une âme à la chaste innocence, à la perversité façonnant son enfance. Il avait renversé par cet art infernal, dans ce cœur tout à lui le vrai, le bien, le mal, donné d'une vertu le nom à chaque vice, à la sincérité préférée l'artifice, l'audace à la pudeur, la haine à l'amitié, la cruauté railleuse à la tendre pitié. Et selon que l'enfant, de poison à l'été, de malice et de crime était plus infecté, l'instruisant par degrés de forfait en forfait, il l'a récompensé du mal qu'elle avait fait. Et pour horrible prix de cet horrible escrime, il lui donnait la joie avec l'orgueil du crime. Mais le dernier degré de cette instruction était l'œuvre accomplie, dissimulation. Aussi l'âme enfantine à cette heure exposée, humant l'odeur du sang au lieu de la rosée, par émulation torturant ses penchants, couvrait d'un front naïf l'astuce des méchants. De génie et de grâce également douée, belle, tendre, pensive et pourtant enjouée, savante en tous ses arts dont la corruption s'efforçait d'exalter l'ardente passion, trouvée dans les mots de ces brillants symboles que la nature vieillissant dans les paroles a composé des chics exprimés par ses mains, des filtres qui versaient des songes surhumains, à simuler du geste ou l'amour ou la haine qui crée la passion sur la figure humaine, à passer à son gré du rire fou aux pleurs, à nouer ses cheveux en y tressant des fleurs, à donner au contact de ses lèvres errantes l'odeur et le frisson des brises enivrantes, à fasciner tout œil tombé dans son regard, à remuer le cœur, même au sein du vieillard. Namphède, qui de ses dons décorait son ouvrage, les faisait servir tous à son infâme usage. Bien qu'il fît son jouet de cet être charmant, ce jouet dans ses mains était un instrument de forfait, dont la grâce et l'enfance écartaient de l'esprit jusqu'à la défiance. C'est l'acmé qui semait, par de rusés discours, la discorde et l'envie, atmosphère des cours, qui fomentait la haine et soufflait les cabales, pour nouer ou briser des intrigues rivales. C'est elle qui, sous l'air d'un enfant indiscret, laissait comme échapper de son cœur un secret qui, du tyran servant l'hypocrisie, déroutait des rivaux la sombre jalousie, et, détournant leurs yeux vers quelque faux dessein, au véritable coup leur découvrait le sein. C'est elle qui, des cœurs épiant les ivresses, leur surprenait un mot fuyant sous des caresses, et, comme une tisseuse aux doigts sûrs et subtils, du seul bout de la trame ourdissait tout le fil. Elle qui, préparant le piège où l'on trébuche, attirait en riant la victime à l'embûche, tandis que le poignard dans l'ombre suspendu la frappait, sans briller, d'un coup inattendu. Elle qui, consommant des cruautés plus lentes, savait broyer la mort dans le venin des plantes, cachée entre ses dents l'imperceptible dard qui d'un trépas soudain étonnait le regard, car dans ce noir palais de ruse et de malice, toute lèvre en buvant soupçonnait le calice. Et pour verser la mort, il fallait, aux stupeurs, qu'un enfant venimeux la lançât dans le cœur. Par l'orgueil et par l'or et par mille délices, Namphède récompensait ses ténébreux services. Elle jouait en reine avec le sceptre d'or, puisait son désir dans le divin trésor, attaché à son front le sacré diadème, passé à son doigt l'anneau, signe suprême, dont le seul aspect, du souverain des dieux, faisait exécuter l'ordre silencieux. Dans un palais touchant aux célestes demeures, 100 esclaves choisis lui variaient les heures. Les uns sous ses regards faisaient germer les fleurs, pour revêtir le sol de suaves couleurs. Les autres,
de l'air même humectant les haleines, vidaient et transvasaient les urnes toujours pleines, où des arbres trempés agitant les rameaux donnaient au vent le froid et la senteur des eaux. Cela faisait pleuvoir, d'arcade en arcade, sur le gazon perlé l'écume des cascades. Ceux-ci lui mariaient aux caprices des sens, les saveurs du festin tout embaumé d'encens. D'autres, pour la porter dans ces célestes chambres, en corbeilles animées assouplissaient leurs membres, de peur que sous le poids de son corps étendu, le muscle de leurs bras n'eût un pli défendu. L'acmé multipliait, fidèle à la coutume, l'éclat de sa beauté par l'éclat du costume, et dans des yeux ravis longuement s'admirait, en face du cristal où flottait son portrait. Non que l'enivrement qu'elle avait d'elle-même fût ce besoin secret de charmer ceux qu'on aime, mais ce besoin jaloux d'écraser d'un coup d'œil des rivales beautés, la malice et l'orgueil. Elle sortait de là, séduisante et rieuse, éblouissant d'attrait la foule curieuse. Abeille matinale butinait son teint, couvrant son cœur profond d'un visage enfantin. Elle errait à son gré dans ce palais des vices, pour prendre tous les cœurs à ses vils artifices. Tantôt elle tendait l'astucieux filet de ces ruses de femmes au sens qu'elle troublait. Dans les cœurs alléchés semaient les espérances, affectait des penchants, montrait des préférences, jetait ces demi-mots dont le sens fait rêver, par ses adorateurs les laissait achever. Tantôt, dans les accès d'un abandon folâtre, se donnant spectacle à la foule idolâtre, par la danse ou le son du luth mélodieux, elle enchantait l'oreille et captivait les yeux. Âme parmi ses cœurs, sa vive intelligence dominait les instincts de cette vile engeance. Le sourire hébété l'applaudissait toujours, tantôt s'interrompant par quelques fous discours, comme un enfant distrait qu'un vol de mouche entraîne, déposant, pour jouer, la majesté de reine aux regards étonnés des femmes, des géants. Elle allait se mêler au plaisir des enfants, se laissait défier aux luttes et aux courses, jouait avec le sable ou l'écume des sources, trempait comme eux ses pieds, et de ses vêtements semait sur les gazons l'or et les diamants. Comme si de ses jeux la présence et l'image l'arrachait à son rang et lui rendait son âge. Ainsi toutes les voix partout la demandaient, tous les fronts à ses yeux sombres se déridaient. Sous la fausse couleur dont s'il gardait l'empreinte, le sien à force d'art écartait toute crainte. On oubliait, auprès de cet être charmant, que l'ombre de Namphèd la couvrait constamment. On se laissait séduire à sa première vue. Ainsi lorsque la foudre éclate dans la nuit, incendiant la mer de la flamme des cieux, d'enfants assis au bord, un groupe insoucieux, pour voir ce feu du ciel se penche du rivage, et joue avec l'éclair qui n'en est que l'image. Ces banquets des dieux, au pied du maître assise, comme un oiseau privé, seule elle était admise. Et Namphèd, du pouvoir pour oublier le poids, roulait de ses cheveux les ondes dans ses doigts. Des autres confidents l'astucieuse troupe s'écartaient par respect du redoutable groupe. Ses yeux inférieurs sur les degrés du ciel s'asseyaient à des rangs séparés. Asraphiel, plus grand, plus beau de ces titans célestes, les dominait du front, du regard et des gestes. On voyait que la terre avait, en le formant, de la matière, on lui prodiguait l'élément, et du feu des volcans que le tonnerre allume, en secouant la torche animait cette écume. La voûte de granit sentait sa pesanteur, sa taille des piliers égalait la hauteur, comme les nœuds du bois qui font renfler l'écorce, ses muscles au repos articulaient sa force, et sur sa nuque, égale aux nuques de taureau, au moindre mouvement palpitait sous la peau. Ses bras nerveux nouaient l'épaule robuste, sur ses flancs onduleux pendaient le long du buste, ses larges pieds posés au sol comme du plomb. Et ses membres, gardant l'équilibre et l'aplomb, même quand sous un poids penchait son tronc de marbre, rassuraient le regard et ressemblaient à l'arbre qui, dans le roc profond sous terre enraciné, balance souvent ses bras sur sa base inclinée. La foule des géants frissonnait à ce vue. Sa main était l'étau,
son poignet la massue. Peuple à qui la force imprime le respect, le craignait, l'admirait, s'ouvrait à son aspect. Il ne comprenait pas comment ce corps superbe, sous les pieds d'un homme fait, se courbant comme une herbe, servait sa perfidie et son ambition, et comment le serpent enchaînait le lion. Mais cette force était son âme tout entière. Ses passions étaient celles de la matière. Un seul doigt remuait ses immenses ressorts, la flamme du plaisir qui couvait dans ce corps. Le front sans profondeur et fuyant en arrière, n'ombrageait qu'à demi la saillante paupière. Le globe de ses yeux, d'un azur pâle éclair, dont la lourde paupière amortissait l'éclair, bien que vaste et sortant comme à fleur du visage, semblait toujours trempé d'un humide nuage. Et, regardant à vide à travers ce brouillard, en lui-même jamais ne rentrait son regard. Dans ses canaux renflés, la sonore narine aspirait à grands flots le vent dans sa poitrine. Sa joue, où de la flamme ondoyait la couleur, trahissait de son sang la brutale chaleur. Dans ses regards perdus, sur ses lèvres épaisses, circulaient les vapeurs de ses lourdes ivresses. Sur son sein, le poil épais et chevelu flottait comme la soie au flanc du bouc velu. L'amour seul d'Azrafiel enflammait l'énergie, et l'empire pour lui n'eût été que l'orgie. Il regardait l'Acmie jouant sur les genoux, souverain des dieux avec un œil jaloux. Son âme, en secret savourant ses caresses, se noyait dans ses yeux, s'enchaînait dans ses tresses. À côté d'Azrafiel, mais moins fort et moins grand, le féroce Saber s'asseyait à son rang. Saber, le plus cruel et le plus sanguinaire de ces dieux inhumains sous qui tremblait la terre, bourreau, sa main tuait, mais ne combattait pas. Ses pères les géants l'appelaient le trépas. Cœur de lièvre au combat, cœur de tigre au carnage, sa cruauté sans borne était son seul courage. Namphèd en avait fait son glaive et sa terreur, et l'on avait pour lui le respect de l'horreur. Des voluptés du meurtre, il faisait ses délices. Toute sa joie était d'inventer des supplices. Pour savourer le coup prolongeant le tourment, il ne donnait la mort qu'avec raffinement. Cette panthère humaine en présentait les formes. Ses gigantesques bras étaient longs et difformes. Ses membres disloqués, mal attachés au corps, s'émanchaient pesamment son buste distord. Son cou grêle rentrait dans ses épaules hautes. Ses flancs, vides de cœur, s'enfonçaient sous ses côtes. Son front, petit et bas, dégarni de cheveux, remuait agité d'un tremblement nerveux. Sur son œil faux et gris, sa paupière ridée, comme par la clarté du jour intimidé, se fermant, se rouvrant, son repos palpitait. Un sourire indécis sur sa bouche flottait et laissait éclater entre ses lèvres pâles des dents que séparaient de larges intervalles et qui, faisant le bruit d'une bouche qui mord, semblaient broyer des os comme un tigre qui dort. Le cou tendu, l'œil fixe et l'oreille dressée, dans les yeux de Namphèd, il plongeait sa pensée, cherchant à pressentir, comme un chien de boucher, quel sang lui jetterait son vil maître alléché. Sariandib, après lui, géant pensée si sombre, qu'une large colonne effacée sous son ombre, abaissant sur la foule un dédaigneux coup d'œil, semblait s'envelopper d'un égoïste orgueil. Par le pli du dédain, sa lèvre rebroussée donnait l'air de l'insulte à sa forte pensée. Son œil profond rêvait sous son épais sourcil. Les soucis allongeaient et creusaient son profil. La morne indifférence éclatait dans ses poses. Son regard descendait de haut sur toutes choses, comme le pied superbe qui ne daigne pas choisir dans la poussière où s'impriment ses pas. Le mépris des humains était son âme entière. Il ne voyait en eux qu'une vile matière qu'il fallait façonner à son ambition, plier et briser, pétrir sous son oppression, sans prêter plus l'oreille au cri qu'on leur arrache, qu'on ne la prête au bois qui gémit sous la hache, ou qu'en foulant l'argile un stupide potier ne la prête au limon pétri dans son mortier. Sans avoir de ce peuple amour, terreur ou haine, c'est sa main qui forgeait et qui rivait sa chaîne. Il était l'inventeur des profanations, ses titans scellaient leur domination.
C'était lui qui, montrant un infernal génie, rédigeait savamment l'art de la tyrannie, et, sous le joug affreux qui l'appesantissait, courbait le front du peuple et l'assujettissait. Ségor, Azem, géant au front sinistre, ce palais maudit courtisan ministre, et chef inférieur de sourdes factions, complétait cette cour d'abomination. D'un vice ou d'un forfait leur horrible visage, dans la laideur des traits répercutait l'image, car dans la race impie, où le crime était grand, sur la scélératesse on mesurait le rang. Du nocturne banquet la gigantesque salle élevait sur leur front sa voûte colossale. Les marbres, découpés en rameaux gracieux, semblaient y soutenir les étoiles des cieux. Et la dune, y glissant comme sur un feuillage, dans des bassins tremblants, y doublait son image. Ce grand dôme à jour sous le bleu firmament, à ses eaux qui jouaient dans le marbre écumant, à ses murs entr'ouverts aux brises comme aux ondes, au flux aérien de ses colonnes rondes, où le vent, circulant comme sous les forêts, apportait des jardins le parfum et le frais. On sentait que ces tours, ces palais de mystère, d'un inutile poids écrasaient cette terre, que ces arches de pierre et ces cintres béants n'étaient dans ces climats qu'un luxe de géants, et que par cette vaine et massive structure, ils avaient par orgueil défié la nature. 100 colonnes portaient le long entablement, mais quand on contemplait l'étrange ameublement, quand on portait les yeux du cintre jusqu'aux dalles, sur le luxe effréné de ces murs de scandale, l'âme humaine fuyait sous le dernier affront, et les cheveux d'horreur se dressaient sur le front. Par des êtres vivants, l'impie architecture, pour enivrer les yeux, remplaçait la sculpture. Sur la frise de marbre en foule circulait un groupe que l'art mêlait et démêlait, femmes, enfants, guerriers, combats, plaisirs célestes. D'autres acteurs changeaient d'attitude, de geste. Un long fleuve de vie intarissable court, disparaissant sans cesse et renaissant toujours. Muets comme le marbre, ils glissaient comme l'ombre. Leur ondulation multipliait leur nombre, répétissait à l'œil par leur éloignement. À peine voyait-on leur léger mouvement. On eût dit, allez voir animer cette frise, entre l'être et la mort, la matière indécise, sous l'art surnaturel d'un magique pouvoir, avant de vivre encore forcé à se mouvoir. Pour supporter le poids de 100 mets délectables, les dieux jamais n'usaient de trépied ni de table. C'était pour leur orgueil un avilissement que d'étendre la main vers le nectar fumant. Esclaves à genoux, un admirable groupe, sur leurs bras élevés leur présentant la coupe, avec leurs doigts de neige en corbeilles tressées, imitaient devant eux des trépieds tout dressés, essuyaient sur le marbre, avec leur chevelure, du banquet ruisselant la lie ou la souillure, et, suivant attentifs les mouvements du corps, au niveau de leurs lèvres élevaient ses supports. Car ces monstres d'orgueil, enivrés d'esclavage, de leurs membres sacrés ne faisaient nul usage, craignaient en s'en servant de les prostituer, et ne levaient jamais leurs bras que pour tuer. Pour leur goût dépravé profanant la nature, l'art changeait en forfait jusqu'à leur nourriture, demandant et tribut à tous les éléments, ils écumaient le sel de tous les aliments. Pour charmir leur festin, sur un pareil hécatombe, la moelle des agneaux, la langue des colombes, dans ce qui broute ou nage ou vole sous le ciel, ce qui plaît au palais de plus substantiel, composait l'aliment de ces banquets célestes, et le peuple affamé se jetait sur les restes. La sève qu'on rêve aux rameaux mutilés, et des baumes enfleurent les parfums distillés, et les feux du soleil, dont les liquides flammes, des veines du pavot coulent dans les dictames, mêlés dans leur breuvage aux larmes de l'encens, d'une ivresse éternelle incendiait leur sens. Disputant ce service aux plus belles esclaves, et goûtant avec lui les mets les plus suaves, l'Acmie servait Namphède à ses festins sacrés, de secrets aliments dans l'ombre préparés. Le vieillard soupçonneux ne recevait que d'elle le breuvage effleuré par sa lèvre fidèle. Sur la fin du banquet, dans les sens alourdis,
d'ivresse et d'aliments paraissaient engourdis, que les regards distraits et la lèvre rougie semblaient préparer l'âme au comble de l'orgie. Dignes de lassement de leurs affreux loisirs, un spectacle effréné variait leur plaisir. Ce n'était pas ce jeu, cette feinte torture, où l'art sur le théâtre imite la nature, où le rire et les pleurs, le sang et le poignard font frissonner la foule en trompant le regard. Des scènes de la vie ingénieux emblèmes, leur spectacle, c'était la nature elle-même. La nature surprise en ses impressions, avec ses cris réels, son sang, ses passions, ses plus intimes voix sous le cou éclatante, ses fibres nues devant eux palpitantes. Le peuple fournissait le drame et les acteurs. Préparant la surprise aux divins spectateurs, un de ces vils tyrans, ourdissant cette trame, fatiguait sa pensée à composer le drame, et, choisissant pour scène un meurtre intéressant, il le faisait jouer sous leurs yeux jusqu'au sang. Pour que l'illusion fût le plaisir suprême, il fallait que l'acteur en fût Dieu plus lui-même, et, victime ignorant l'artifice odieux, joua, sans le savoir, son sang devant les dieux. Mais pour mêler aussi, dans ces scènes infâmes, au supplice des corps, la torture des âmes, des plaisirs du palais, l'ordonnateur brutal, les avait combinés en un drame infernal. Il avait découvert, dans le peuple servile, que ces tyrans sacrés opprimaient dans la ville. Deux amants qui dans l'ombre abritaient leur beau jour. Un enfant de 6 mois, doux fruit de leur amour, délice de tous deux, extase de la mère, complétait en l'ornant ce bonheur éphémère. Dans l'asile où leur sort se croyait si caché, des bourreaux, le matin, les avaient arrachés. Conduits séparément dans l'enceinte céleste, ils tremblaient l'un pour l'autre, ils ignoraient le reste. La terreur et le doute écrasaient leur raison. La scène était la cour d'une sombre prison, où les géants, du sein de leur doux lit de rose, pouvaient sans être vus contempler toute chose. Là, du drame réel, les funèbres acteurs agissaient sans soupçon de l'œil des spectateurs. Ishmé, c'était le nom de la jeune captive. Sur un banc, dans un angle, était toute pensive. Ses yeux, rouges de pleurs, tour à tour regardaient son enfant endormi, les murs qui la gardaient, le pan bleu du ciel où la touchante femme, avec chaque soupir, semblait lancer son âme. Tâtonnant les murs froids dans une demi-nuit, inquiète, elle tendait l'oreille au moindre bruit. Tout à coup, des pas sourds lui font lever la tête. Quelqu'un monte à la tour et paraît sur le faîte. Il incline son corps sur l'abîme profond, et son regard errant semble chercher au fond. Un cri part à la fois du sommet, de la base. Ishmé lève les mains dans une folle extase. C'est Isnel, son amant. C'est son ombre ou c'est lui. Un éclair de bonheur dans ses larmes à lui. Ishmé, murmurait-il. Oh, quel Dieu nous rassemble. Quoi? C'est vous que je vois? Quoi? Tous les trois ensemble? Oh, quelle nuit pourrait m'empêcher de vous voir? Mais es-tu seul au fond de cet abîme noir? Nulle l'oreille des murs ne peut-elle m'entendre? Nul l'œil nous découvrir? Nul piège nous surprendre? Oh, parle, répondait la captive à l'époux. La distance et la nuit sont seuls entre nous. Mon cœur abandonné s'élance à ta parole. Je te tends sur mes bras, notre enfant, ton idole, car sur mon sein tari, qui bat à ton accent, il a souri de joie en te reconnaissant. De mon cachot obscur par une porte ouverte, j'ai traîné mes pieds nus dans cette cour déserte, pour faire respirer à notre pauvre enfant l'air qui tombe des nuits si moins étouffant. Nul pas n'y retentit et nulle voix humaine. Mon oreille n'entend rien que la rude haleine des lions enchaînés dans ces antres obscurs dont les rugissements font frissonner les murs. Au moelle de mes os, quel tourment, quelle joie, sans pouvoir vous sauver, faut-il que je vous voie? Comme cette hirondelle au nid de son amour, que ne peux-tu monter au sommet de ma tour? J'en parcours librement la haute plateforme. Au pied des murs déserts, il semble que tout dorme. La tour sert de rempart à la cité des dieux. Le fleuve coulant bas, il brille sous mes yeux. Des lierres où le pied glissant peut se suspendre
jusqu'au bord du courant nous laisserait descendre, et je vous porterai au-delà de ces eaux, dont l'antre où le lion cache ses lionceaux. Mais que vois-je? En ces lieux, des gardiens oubliés, une corde de joncs en serpent replié, semble nouer exprès au créneau de la tour, pour tromper leur vengeance et pour sauver l'amour. Ishmé, ne tremble pas. Il dit et la déroule, le long des murs polis rapidement s'y coule, et des astres du ciel seulement aperçus, entre des bras tremblants à terre il le reçut. Oh, qui peindrait à l'œil ces deux têtes pressées, ces palpitantes mains autour du cou dressé, ses lèvres se quittant pour se serrer plus fort, ses membres fléchissant sous le poids du transport, ses silences coupés de paroles rapides, ses mains dans les mains et ses regards avides, à sous-multiplier des mille sentiments que peignaient au regard les gestes des amants. Ils auraient fondu l'arbre et fait pleurer la pierre, mais les dieux, rien d'humain ne mouilla leurs paupières. Arrachons-nous, dit l'homme, à ces embrassements. La lune court au ciel, profitons des moments. Sur la tour, où bientôt va poindre la lumière, laisse-moi dans mes bras t'emporter la première. Sauve d'abord l'enfant, dit la mère, et reviens, de ses bras détachés, me prendre dans les tiens. Le jeune homme, à ces mots, dans une horrible transe, prend son fils sous l'aisselle, à la corde s'élance, la presse des deux mains en renversant le front, et colle ses pieds joints comme un pasteur au tronc. Et c'est le double poids dont cette échelle vibre, emménage avec soin l'ondoyant équilibre. Ishmé l'essuie de l'œil et les soutient du cœur, sa voix du jeune époux anime la vigueur. Il atteignait déjà la tiers de la muraille. Soudain, de pas humain, le haut des tours tressaille. L'ombre de corps géant s'y trace sur les cieux. La corde qui soutient le fardeau précieux et dont le bout flottait, traînait jusqu'à terre, échappe en remontant à la main qui la serre. De là, tenant toujours son fils, l'homme éperdu, se balance à 100 pieds sur la mort suspendue. Le féroce bourreau qui fait vibrer le câble réprime au corps flottant un branle épouvantable. Les oscillations se doublent par le poids. On dirait que l'on veut les briser aux parois. Comme une main terrible au branle de la fronde fait siffler l'air froissé sous le caillou qui gronde. L'élan du mur au mur les porte en bondissant. Snelle à chaque coup les taches de son sang. De peur que son enfant ne se brise aux murailles, son corps est un rempart, ses doigts sont des tenailles. Tous ses membres crispés se ramassent en bloc. Il présente son front pour lui parer le choc, prolonge sans espoir l'épouvantable lutte, et se laisse broyer pour retarder sa chute. La mère, cependant, levant vers eux les bras, les pieds cloués au sol, les regarde d'en bas. Chaque fois que la corde éprouve une secousse, les murs tremblent d'horreur sous le cri qu'elle pousse. Elle suit, en courant, et des gestes et des yeux, la courbe que décrit son amour dans les cieux, croyant, à chaque bond, que des doigts de son père, l'enfant va s'échapper et s'écraser à terre. Mais, comme un fil tendu par la balle de plomb, le câble lentement reprit son aplomb. Le groupe, affermi sur le frêle pendule, entre la double mort, le long des murs ondule. On n'entend que le vent au sommet de la tour. Cependant, des bourreaux sont entrés dans la cour, pendant que l'époux, par un effort sublime, son enfant dans les bras, le dispute à l'abîme, martyrisant Ishmé de rires odieux. Ces monstres effrénés l'insultent sous ses yeux. Toutes les passions de la figure humaine, terreur, amour, pitié, rage, torture, haine, sur les traits contractés du père et de l'amant, se peignent à la fois dans ce triple tourment. 20 fois ses doigts, crispés par l'horreur du supplice, sont près de s'entr'ouvrir sur la corde qui glisse. 20 fois, pour écraser des bourreaux, lever le cœur, il brandit son enfant sur eux comme un lutteur. Mais chaque fois sa main, que la tendresse arrête, se refuse à lancer ce disque sur leur tête. Surmontant son horreur par un effort nouveau, de la tour solitaire il atteint le niveau, et, pour soustraire au moins son petit au carnage,
Il traverse le fleuve et repasse à la nage. Mais que la douleur prive de sentiments, semble ses souvenirs renaître lentement. Pour presser son enfant sur sa mamelle aride, son bras cherche à tâtons et se referme à vide. L'affreuse vérité la réveille en sursaut. Son corps de son séant se redresse d'un saut. Sa poignante pensée en éclairs s'accumule. Autour des sombres murs penchés, elle circule, les deux mains en avant et n'osant les ouvrir, comme quelqu'un qui cherche et craint de découvrir. Au soupiraux des cours, elle colle l'oreille, où le fer enlacé se noue en forte treille. Repère souterrain, l'âge où les lions font vibrer en dormant leur respiration. L'œil ne peut pénétrer dans leur nuit sépulcrale, mais on sent leur haleine et l'on entend leur râle. Son cœur de mère, au ciel, croit avoir entendu, dans ses cachots de mort, un pas sourd descendu. Ce n'est pas un vain rêve, il approche, il redouble, de l'ourgon gémit, son oreille se trouble, avec l'œil de son âme, elle croit voir au fond, une confuse voix sort du gouffre profond. Aux naseaux des lions, qui rugissaient de joie, ces pas de pourvoyeurs font pressentir leur proie. Leur souffle impétueux frémit dans les barreaux. Isnel, enfant ou toi, répètent les bourreaux. Nos bêtes de ta chair veulent leur nourriture. Jadis ton enfant, où devient leur pâture? Au comble de l'horreur, Isnel semble hésiter. Les bourreaux lions vont le précipiter. Mais quelque chose tombe au fond du noir repère. De atroce, est-ce aux nuits, ou le fils, ou le père? Les lions couvrent tout de leur rugissement, puis d'un enfant tombé l'affreux vagissement, et le bruit de ses os que leurs mâchoires broient, à l'effroi de la mer ont révélé leur proie. Le sein contre la pierre, elle tombe d'horreur, ses membres convulsifs palpitent de terreur. Au cliquetis des os que les lions sous-mordent, ses bras désespérés sous sa tête se tordent. Elle brise ses dents sur les barres de fer, et les cris de son cœur attendrirait l'enfer. Cependant, descendu de la flottante échelle, Isnel, pour l'emporter, reparaît devant elle. Croyant voir de son fils le barbare assassin, son cœur, à cet aspect, se soulève en son sein. Sa voix affaiblit, son pied recule. Elle s'écrie: « Monstre, as-tu pu donner ton enfant pour ta vie? » Un père au lionceau jetait son propre fils. Et tu viens te montrer à la mer, et tu vis? Non, tu ne vivras pas du pur sang de mes veines. Elle dit, et devant un lourd faisceau de chaînes, sur la tête d'Isnel à sa voix interdit, un seul geste mortel le tue et le maudit. Puis, tournant contre soi cette main forcenée, d'un tranchant de ses fers dont elle est enchaînée, elle s'ouvre la veine, et son corps pâlissant s'affaisse en répandant le ruisseau de son sang. Son beau front lentement tombe et se décolore. Elle respire à peine, elle s'indigne encore. Tout à coup, des flambeaux apportés dans le cour, sur la scène de mort jette un affreux jour. Torture du cœur le féroce génie, un dernier désespoir veut railler l'agonie. De l'erreur de la mère, un bourreau triomphant, plein de vie à ses bras rapporte son enfant. Son enfant altéré qui l'embrasse et qui crie, et presse vainement sa mamelle tarie. Puis, du lâche bourreau l'affreux ricanement, vient à son désespoir mêler l'étonnement. C'était un jeu, vois-tu, jeune femme insensée. D'immoler ton époux, pourquoi t'es-tu pressé? Du repas des lions, il était innocent. Quel lait aura ton fils? Tiens, nourris-le de sang. Les monstres, ces mots, poussent un affreux rire. D'une convulsion du cœur, la mère expire, et les bourreaux, traînant le vivant et les morts, vers l'antre des lions, leur jettent les trois corps.